Começando Red Dead Redemption 1, cara. Finalmente a tradução feita pela comunidade saiu, cara. Sei lá quantos anos depois do lançamento desse jogo. O jogo é de que ano? 2009, 11, 10, sei lá. Mas enfim, não tinha tradução oficial. A comunidade fez uma tradução em português. Os créditos já estão aí na tela da tradução de quem fez, o canal no YouTube. E só que tem um problema. Eu tô jogando na versão do Red Dead que tem mais chance de ocorrer bugs na tradução, sei lá, e voltar a ficar em inglês, ou então tá uma tradução errada, mas. É. Cara, tem uma tradução, velho, já é alguma coisa. Enfim, vamos lá, velho. Eu tô jogando no PS3, então vai estar uns 30 FPS, a qualidade também não vai estar tão boa de resolução, até porque o PS3 limita. Mas é isso, cara, vamos jogar esse jogo traduzido. Pô, começou. Olha só, cara, esse jogo, velho. Esse jogo é muito bom, cara. Possa ser que ocorra uns screen tearing na tela por causa da placa de captura, mas eu espero que não. Torcer que não, né? Não é uma das melhores qualidades, mas... Cara, o jogo é de 2010, cara. Ó a legenda. Ó um homem. Ó o homem. Rockstar Games apresenta... Opa! Cara, eu sei que essa introdução é um pouco longa, né? Ele ainda vai pro trem. Cara, eu não lembro de nada, tá? Uma produção da Rockstar San Diego. Eu lembro pouquíssimas coisas do jogo. Ah, deixaram o homem no trem. Oh, meus amigos. Red Dead Redemption legendado em português do Brasil, cara. Oh, parabéns aos caras que fizeram a tradução aí. Eu sei que deve ter dado um maior trabalho. Oh, ó o homem. Well, I, for one, am grateful, Mrs. Bush, that they are finally bringing civilization to this savage land. I could not agree with you more, my dear. My daddy settled this land, and I know he'll be looking down on us, pleased at how we help the natives. Yes, they've lost their land, but they've gained access to heaven. Lembrando que tá a 30 FPS, tá? Então assim, não vai estar rodando tão bem não. But Father, do you mean unless an innocent receives communion, they're destined to go to hell? That hardly seems fair. What I mean to say, Jenny, is that there is a great deal of difference between an innocent and a savage. I never thought of it that way. Yes, they lived like animals, but they're happier now. Not only do people now have motor cars, Father, but I heard that pretty soon we will be able to fly. No, only angels can fly, Jenny. No, apparently people can fly. Didn't you hear? Out in Kansas, a man even got a car to fly. I hardly think so, Jenny. Apparently, Mr. Johns wants to run for governor, Oh, yeah. which is why he's so concerned with cleaning up the state. Nate Johns. Yes. His family is nothing but hillbilly trash that came here after the war. I don't want to be judgmental, but this state should not be ruled by such a disgusting family. É isso. A family without class. Apparently.
John's family have made a lot of money, and he has a lot of friends in politics. Mrs. Cara, ouvindo a Bush, fofoquinha. money isn't everything. Não There é, are né? many things that money cannot buy. It seems that money can buy voters, though. Verdade. What you must remember, my dear, is that we have been brought here to spread the word. And the word and civilization, they are the same thing. They are the gifts. It is the opportunity we have, the chance to live among people who are decent and who do not kill each other. And who let you worship in peace. It's so confusing, Father. Sometimes I find it impossible to make the distinction between a loving act and a hateful one. I mean, they often seem to be the same thing. Ué, Yes, Jenny, it is confusing. But you only have to ask me if you need help. Indeed. Well, here we are, Mrs. Bush. Armadillo. armadillo. Chegamos. O homem tá bravo. Vá para a taberna. Beleza. Pô, o joguinho tá rodando a 30, tá muito estranho. Cara, mas pro joguinho de 2010, o joguinho é até bonitinho. Opa. Tá, onde é a taverna? Ah, é aqui. Ó o bebo. Bom dia, meu querido. Você tá bem? Eita. Acho que não. Dá pra ver que você não tá bem. Marston! Mr. Marston, over here! Olha. You must be John Marston. Sometimes. I'm Jake. Your friends from Blackwater hired me to guide you. They ain't my friends. They're pleased to meet you, Jake. I got the horses saddled up and ready out front. Embora. Ó, o cara toca numa pianinho. Liga Jake até os cavalos. Ó o velhinho, bebo. Pô, esse joguinho é bonito, hein? Bora. Well, here, Tá meu let's mount cavalo. up and hit the trail. Esse aqui? Yeah. Boa. Eu não sei Take it dirigir easy until cavalo. we're out of town. Ain't no point in causing a ruckus. Calma aí, meu querido. Eu não tenho habilitação ainda. Oh, como é que eu freio? Aprendi. Calma aí, calma aí, calma aí. Teve um pequeno... Tem que deixar o trem atravessar também, né, So velho? it's Fort Mercy you want to visit? That's right. Ain't taking nobody up to the fort in a long time. Strange place for a decent fella to want to visit. Pois If é, you né? don't mind Ó o me céuzinho, saying. Who skybox. said I was a decent fella? It's been abandoned for years now. Folks say it was built during the Mexican War. What kinds of soldiers around back then? Why'd they leave? Well, I ain't entirely sure. I heard they had to go up north to fight Indians, or maybe they got tired of being soldiers and went looking for gold. You know how things is. So what are you doing up at the fort? I'm looking for an old friend. Well, like I Oh, yeah. says, you ain't gonna find many folk around those parts these days. Those you do find are about as sociable as an ulcerated back tooth. I mean, I ain't one to judge a man by the company he keeps, but... Well, he ain't been friends for a long time. É o Bill, né? Sei lá, eu esqueci o nome dele. Acho que era Bill mesmo. Are you planning on spending any time in Armadillo, Mr. Marston? I doubt it. I ain't planning on staying very long. Well, if you're fixing for some female company, you can do a lot worse than Armadillo. Oh, yeah. Fine as cream gravy they are. Not like Thieves Landing. Dang, those girls ain't even fit for a drinking man to hole up with. I'm a married man, I'm afraid. Ain't we Olha, all? fiel, último romântico. Que é isso, cara? Tá, vamos lá. Andando no meu cavalinho. Yeah, so
Oh, it was the marshal who hired me. Lee Also. Johnson. Do you know him? I think I heard his name. Says he got a telegram from some Blackwater big bugs asking for a guide. I guess it's none of my Oh, business. rapaz da minha That's travou. right. Tio Bravo. You ain't very talkative, are you? Nope. I'm just chewing the dog, mister. It's how I am. I don't mean nothing by it. Trust me. There's things you better off not knowing. Boa. É isso. Damn Lobinho. coyotes. What a waste of good meat. O lobinho Not comeram o far cervo, now. velho. You'll see the fort when you get to the top of this hill. Cara, às vezes parece que tá dando umas quedas de FPS, mas é porque é a 30, aí eu estranho. Como é que, eu esqueci como é que... Ah, parei. Listen, mister. This here is what's left of Fort Marston. Some gang rode in and took the place over. So I understand. This is where we part ways, friend. You have yourself a good time. Valeu, meu querido. Obrigadão, viu? Ah, não entendi a graça. Aproxime do Forge. Come on. Vamos, pangaré. Carpeado. Hello. Olha. Bill! É o Bill mesmo. Bill, I've come for you. Bill Williamson! Come out here right now! Go away now, John. Don't make me kill you. Nobody needs to kill anyone, Bill. You must think I was born yesterday. You always did think I was an idiot. That ain't fair, Bill. You were as my brother. I've come to try to save you. Oh, Ih, do I look like I need saving? não. Bill, please. They want to kill us all. I can help you. Well, you never tried to save me before. You only seemed to save yourself. Bill, I implore you think about this. You implore me? You implore me? You always were one for fancy words. Oh. Well, things are different now, John. Now I'm in charge! No more Dutch! And no more you. Implores. I implores you to go back and tell them to send someone just a little bit more impressive next time. É isso, velho. Me desmereceu. Well, Oh, Ah, mas aí também ele foi burro, né? poor John. 3x1 não dá. Esse jogo se passa depois da história do 2. Tenho que jogar o 2 ainda. Nunca joguei não. PC não roda, cara. Beleza, o cara tomou uma bala, acharam ele. Cara, eu não sei porque que esqueceram desse jogo, cara. Já podia ter lançado um remaster, sei lá, um remake pro PlayStation 5, pra PC. Nossa, esse jogo ia rodar tão bem no PC, cara. Novos amigos, velhos problemas. Opa, Well, you're alive. tô, né?
So it would seem. So, how do you feel? I don't know the polite word for it. I do. Stupid is the word we use around here. What were you doing? I was doing something stupid. Well, you'll be okay. Once you didn't die, the doctor said you'd be fine. He got the bullets out a couple days ago. Good. It cost us $15. Caraca, rim hoje em dia. I'm sorry, madam. Should have left me there to die. Did you want to die? I mean, was that it? Was that why you went straight out to Fort Mercer and picked a fight with the worst bandit in the county? To die, Mr. Mr. Marston. John Marston. Bonnie McFarland. Miss Bonnie McFarland. Well, you may be right, Miss McFarland. I don't know. Huh. So what were you doing? Just trying to give Mr. Williamson a chance. Oh, meu controle. Desculpa, foi mal. Esqueci que o controle desconecta. You know Bill Williamson? Knew him. Long time ago. Well, what was he like? Dumb. Just like you. Thank you, miss. See my hat? I have. And, what will you do now? Now I'm gonna take my time and go after him the less kind way. Well, that sounds very fun, Mr. Marston. Quite heroic, just like in those penny dreadfuls my brother used to read. Meanwhile, if you'll excuse me, I've got a ranch to run. Of course, if you're feeling better, why not take a ride with me later? Help me patrol the perimeter. You can earn back some of that money we wasted on doctor's bills. Of course. And thank you for saving my life, I mean. Next time, Mr. Marston, Seja I mais strongly inteligente. recommend you don't try to lose it quite so earnestly. I'll bear that in mind. Olha, essa é a minha cabana. Minha casinha. Boa. Ó. Cara, esse joguinho aqui é muito lá das horas, cara. Eu acho que dá pra jogar ele no Xbox Series X, né? Deve ficar em uma resolução melhor e, sei lá, mais bonito. Mas eu acho que ainda roda a 30. Tá, aqui é um movimento básico. Como é que eu pulo? Ah, cara, muito movimento desse jogo. E coisa desse jogo pegaram pro GTA V, cara. Usaram como base, né? Tá, tem que ir na casa da senhorita aqui. Vamos lá. Olha ele correndo, botando o bracinho na ferida. Opa, minha querida, bom dia. Mr. Marston, back in the land of the living, I see. Figured it's about time I started paying back that $15. Well, no time to waste. The horses are saddled up over here. Vamos. Claro que dá pra ver o mormaço ali, né? Mormaço que fala da quentura do lugar. Ah, onde tá o cavalo? Ah, tá ali. Vamos lá, minha querida. Dá uma cavalgada lá ele. It's also where we lock up good-for-nothing outlaws, such as yourself. I'm happy enough with my current quarters right now, Miss Cadê ela? McFarland. Bora, adianta o passo, velho. Come on, time for you to see what a real ranch looks like. Vamos. Come on, boy. Lá na frente. Nossa, mas nessa velocidade a gente chega amanhã. É pra cá? Ó as galinhas. Bonitinho aqui o lugar, velho. To your right is the general store. You won't find Parisian high fashion, but it's good for the essentials. Very convenient. I don't think I've ever seen a ranch with its own store before. O cara tá passando um carro de som aqui na minha rua. Ó. And here's the corral. This one's for the horses. What do you think? I'm Beautiful. no expert, but it certainly looks like a fine corral. I suspect you've stolen more horses than you've broken. Ih. Now, where'd you get such an idea? First impressions are hard to erase. That's the train station. Things sure have changed since the line finally got finished, bringing in all sorts of new folk like Peraí, yourself. meu controle. Is that such a bad thing? You'll only get lost. Calma aí, meu controle deu uma bugada.
Ô! Tá louco? Joga demais, velho. Olha o meu cavalo que faz. That's the barn over there. Ah. Paul built it himself when I was just a little girl. Entendi. And here we are, back at the house. Let's stop for a while before we head out on patrol. You'll get no complaints from me, Miss McFarland. Tá, tia, licença aqui, tá? Só pra mim estacionar aqui o cavalo. Boa. Um belo passeio, eu What are diria. you waiting for? Come on, I don't bite. Calma aí, minha querida. E aí? How about a cold drink, Mr. Marston? Thank you, ma'am. Getting shot, then riding a horse seems to take it out of you. I could use a rest. Sure. Come on in. I'll show you the house and then you can sit for a while. Thank you. É um cavaleiro, eu diria ele. Cavaleiro. O cara dormiu Mr. sentado. Marston, Miss McFarland. remember me telling you about the trouble we've been having with rustlers and other undesirables? I do. Will you help me keep watch on the property line this evening? Embora. Sure. I want to see just who is trespassing on our land. E This is a fine weapon. Come, let's head out. The Eu acho country que is eu dou really bala. beautiful at around this time. Ready, Mr. Marston? Let's mount up and patrol the ranch. olha ele botando a mão no machucadozinho ainda. Ó, tá de noite agora. Vamos. Vamos, minha querida. A senhora sempre demora, né, velho? Slow up. Tô armado agora. Let's Vamos. go. Keep your eyes open and try not to get yourself shot again. E ela tira onda ainda, vai comigo. É isso. Thank you, Mr. Marston. I feel a lot happier someone's along with me. I feel a lot happier now I got a rifle. Well, with your trigger itch and my feminine intuition, we should make quite a team. E aí, velho? Nós vamos andar nessa velocidade aqui mesmo? Look, those damn rabbits are at the crops again. Get down and give me a hand, will you? Vamos. Let's see that rifle. I want a couple of these. Cadê os coelhos? Cadê os coelhos? Foi mal, coelhinho. Eu vou dar Páscoa esse ano, não. Vamos, cara. A mira no controle ainda bem que tem um auxílio. Toma bala, coelhinho. Relaxa, a plantação tá salva agora. Eu vou dar uma pisada aqui, mas não vai afetar não. We should keep moving. There's still a ways to go. Vamos. É isso, a patrulha pra matar Come on, coelhinho. boy. If it's not the rustlers stealing our cattle, it's the rabbits stealing our crops. It ain't never easy living off the land like this. Maybe you should move to a big city. Become a lady of leisure. Yeah! Damn coyotes are back! We can't afford to lose any more livestock. Kill them, Mr. Marston. Licença, minha senhora. Mata o coiote. Olha o cavalo, como vai. Cadê mais? Pera aí, minha querida. Vamos, cavalo. Meu pangaré não corre. Ó. Tem mais um, tem mais um. Meu Deus, meu cavalo pulou aqui. Cadê o outro? Tomou. Já era. Looks like that was the last of the coyotes. Just a shame we had to lose any of the chickens. Let's go. I'll take you back to your room. Boa, é isso. Pelo menos não foi só coelho, né? You know, you can actually handle a rifle. It's Sei, né? something I've had Sei a da little bala. experience in. Maybe Bill Williamson did get lucky after all. Luck didn't really come into it, miss. You're a useful man to have around the ranch, that's for sure. But don't think I've forgotten what brought you here. We'll do whatever we can to help you. I sure appreciate that, Miss McFarland. Cara, Here ela we é muito are. resenha, cara.
Ela é debochada ainda. Deixa eu estacionar meu cavalo aqui, minha querida. Meu Deus, o que é que eu fiz? Thank you for your help, Mr. Marston. Makes me kind of happy I saved your life. Get some sleep and I will see you in the morning. Good night, Miss McFarlane. Valeu, minha querida. Boa noite. Você pode dormir na cama do seu quarto para salvar seu jogo. Ah, que nem o GTA. Dormir se acordará 6 horas depois. Também pode pegar munição extra no baú no seu quarto. Salvando. Fama 150. Honra mais 50. Ó, bonitinho aqui o lugar, viu? Dá uma dormida aqui. Cansar, né? O cara não é de ferro. Do you believe me that I'm a lonely soul?